2015-мӗш ҫулта Чӑваш Енре 3 ҫултан аслӑрах ачасене пурне те садикре вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫапла майпа шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденисене модернизацилемелли программа вӗҫленмелле. Юлашки 4 ҫул хушшинче Чӑваш Енре 20 пин шӑпӑрлан вырнаҫмалӑх садиксем тунӑ. Кашни виҫҫӗмӗш вырӑна ҫӗнӗрен е тӗпрен юсанӑ ҫуртсенче уҫнӑ. 2014-мӗш ҫулта кӑна шкул умӗнхи 15 вӗренӳ учрежденийӗ хута янӑ. Ку вӑл палӑртса хунинчен пӗрре ытларах. Ҫакнашкал хӑвӑртлӑхпа республикӑра тахҫанах ӗҫлемен. Анчах та пӑлахая перекен строительство организацийӗсем те тупӑнчӗҫ. Парнас тата мера йышшисене малашне патшалӑх заказӗсем шанса памӗҫ. Вӗсене пулах ӗнтӗ хӑш-пӗр объектсенче ӗҫсем чарӑнса ларнӑпа пӗрехчӗ. Правительство ҫавнашкал компанисене вырӑна лартма пултарчӗ. Вӑраха кайнӑ ӗҫсене йӗркелеме пултарнипе Шупашкарпа Муркаш районӗсенче кӑҫал 4 ача сачӗ хута ямашкӑн май килчӗ. Кӳкеҫ поселокӗнче акӑ ӑна 4 ҫул кӗтнӗ. Ҫав хушӑра садиксем ҫумӗнче тем пысӑкӑш микрорайон та ӳссе ларнӑ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи ача садне вара кӑҫал 4 уйӑх хушшинче ҫӗклесе лартмашкӑн пултарнӑ. 2015-мӗш ҫулта тума пуҫланӑ ҫӗнӗ садиксем Етӗрне, Муркаш районӗсенче, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар хулисенче хута ямалла пулать.